5 burung tercantik di dunia part 2. Lebih dari 10.000 spesies burung di seluruh dunia. Banyak di antaranya memiliki bentuk indah dan tentu saja memanjakan mata bagi siapa saja yang melihatnya. Keindahan burung menawarkan berbagai bentuk, warna, dan pola yang unik sehingga para pecinta burung semakin menyukainya. Burung yang indah tidak dinilai hanya dari penampilan warnanya saja, tapi juga dinilai dari pola rumit, bulu, kicau indah, paruh, dan masih banyak lagi. Di video sebelumnya, dunia burung telah merangkum 5 burung terindah di dunia. Nah, pada video ini, kita akan kembali merangkum 5 daftar burung terindah di dunia lainnya. Berikut adalah daftarnya. 1. Killbill Toucan. Killbill Toucan mempunyai ciri khas paruh berwarna yang begitu menakjubkan. Burung ini memiliki paruh besar berwarna-warni yang akan mencapai panjang hingga 20 cm. Karena paruhnya yang berwarna-warni, mereka juga mendapatkan julukan Rainbow Bill Toucan. Warna paruh mereka merupakan campuran warna hijau, merah, dan kuning. Meski terlihat berat, namun paruh burung ini berlubang dan ringan karena terdiri dari sejenis protein yang bernama keratin. Mereka menggunakan paruh besar berwarna-warni ini untuk menarik perhatian betina selama musim kawin dan juga sebagai senjata pertahanan. 2. Golden Pheasant. Selanjutnya dalam daftar adalah Golden Pheasant, yang terkenal dengan bulunya yang berwarna cerah. Mereka memiliki lambang kuning keemasan yang indah dengan ujung merah. Mereka dapat tumbuh hingga 1 meter dengan ukuran jantan lebih besar daripada betina. Salah satu burung tercantik dunia ini hidup di hutan lebat Tiongkok Barat dan Tengah. Meski memiliki tampilan yang cantik, tetapi tidak sebanding dengan kemampuannya. Burung ini merupakan penerbang yang buruk, hampir sebagian besar hidupnya dihabiskan di darat. Buah beri, biji-bijian, dan serangga merupakan makanan alami favorit mereka. 3. Turako Jambul Merah. Berikut yang termasuk burung terindah di dunia selanjutnya adalah Turako Jambul Merah. Burung cantik ini berasal dari Afrika, lebih spesifik dapat ditemukan di hutan sabana dan hutan sub-Sahara Afrika. Burung dengan ciri jambul berwarna merah ini memiliki panjang sekitar 50 cm dengan berat kurang dari setengah kilo. 4. Quetzal. Burung Quetzal berasal dari hutan-hutan Meksiko hingga Panama. Mereka memiliki panjang sekitar 30 cm dengan bobot tak sampai 1 kg. Burung Quetzal mudah dikenali dengan ciri warna merah, biru, dan hijaunya yang indah. Selain itu, sang jantan memiliki bulu ekor kembar yang unik dan akan hilang pada saat mereka kawin. Sedangkan betina tidak memiliki bulu ekor kembar yang panjang. 5. Upin Atlantik. Berikutnya pada daftar ini adalah Upin Atlantik. Pada umumnya, burung ini memiliki perpaduan warna bulu hitam kecoklatan dan putih. Burung ini mempunyai tubuh yang cukup kekar dengan ukuran ekor dan sayap yang sangat pendek. Sedangkan cakar kaki dan paruh upin memiliki warna orange yang membuat hewan ini terlihat sangat cantik. Rata-rata, panjang dari seekor upin dewasa berkisar antara 32 hingga 38 cm.